customary lo tengpen adai ki do phan ningkan pho hem kang sam beng pon po pusi CM Ronghang ningje pon Ningkan Pliarta Ser Claring Tipia Phan Se Kilangjia Phan Karbiang Autonomous Council CM along Kirap Kachuhang Dimi Hansepi International Mrs. Fashion Kachapate long ke cheng sianong e kilongdon Kardom pidi prime time abirta long pen ni desangpi marvelous rong harpi nonar juik tha birtang ton pen Karbiaron atang pen bisar kidar asai kedeng ponjia phanpura karbi customary lo bangke nang BP lo bonta kedam tang pharo kresir kebra pho kebra plianing kan pen nang ki BP karbi customary lo kapachun mate implement jia phan pini arboretum kam craft center along krungching sai mai padopon Bangso karbi customary lo phuthak krungching sai mai kapadopon ahut Karbiang Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ke Japon along Karbiang Autonomous Council EM doan, MAC doan, MLA, MP pendanglok Karbiang Long arlo ke thekre. Bisar kidar ke thek ara doan chutongdun. Customary code laso ka implement je phan kapitun je phan se pini song ke doan la pen ke karbi bisar kidar ke thek pinpo habe karbi cho lapen ke longri krehini saramai lapen karbi rong saramai karbi long saramai lapen abarim ACM lapen abarim MLA dum phan pen lapen karbi autonomous council MEC MLA chairman EM lapen ke MP ke hai dum pen chingwai chingsai pen si kapi chunjia phan si pini kum sai mai ke dum Bangso customary code bangke kewang jia cik luang bong customary code long gorengang hoi ki pipen danglok kado kawe patang ponpo la pencerok to kamaya bangke kewang ji freya cik lopen a constituency tin along tapadopon et popusi CM Ronghang pen ningje si mua cik lu abangke petang lapo la customary code puthak la so appointment ki pipen cenglok la pen ke workshop bangke Oktober cek lupensi akonsensi tin laso bisar kidar aron koson si klemi ma lahaya puthak dame fada kum sanga mai bangke akonsensi tin dame padui ko Bangso customary code bangke kedam tang pharo kresir kebra hokebra phoning kan hot ili tuma phan nang pide da phita non puanta pachun chelang lasi non kapachun ponjia phansi pini chingwai ponlo laso customary code teng 1954 ajuding kluipen pichung jelang nantai litung phan laso provision ang pijapen da non litung bori pen laso ka pichun kadoko we na cerap kitu dum persi litung tame go ono pen laso puthak well dulo tijen provision dulo lasi laso puthak se pini bangke kosonsi ka pichun jima laso ka chingwai chingsai pa pini song ke doan ke the ke ding tum phan lapen ke Namlung ke thek pinpo habi lapen ke longri krehini saramai pen chenglok karbi akhaya tumang bong bisar kidar lasonsi chebohong chingchek kursenem pendanglok huni kanti ke photum kosonsi kabisar jima laso puthaksi final draft ke claim ponjia phansi pini kachingwa along jesemet RDP ponlo Karbi customary lo arona tengpen ke chokche atuma phana bangke ningkan pho hem kangsam bengpon popusi CM Ronghang hin pen ningje pon tengpen bisar kidar aron koson si litum karbi tuma ka bisar ke sar kursinem pen chenglok puni kanti ke popen chenglok la pen ke ka chubong ka churi lahai aron pen chenglok lahai laso aprang pelon ini ningkan Proxinar kepen la so pothan ni CM chudet pen la so pot ni la so da committee ka summary law book poni ya asi governo phanda la so hongni pathai lo sita governo lo bena pachuri bakke karbi alam pen english alam translating la so pasi translator la so frontero matri a chairman PC la so host Dr. Masino kiala mai chik sai pen si la so committee na submit lo asi nono bakke final
je drop je phan si non bang ke committee ko pini seng tu la si la so putha morcha che plus te morcha tu ke pachon karbi khai non ko bang ke karbi long so khai tu phan an non bang la bang ke chok che tum phan long te ningkan phone ke jer ke bengji karbi long autonomous council la customer court ateng ben beng News report Karbi Anglong Live. Dipulang milibor sing biarong amekar Sunil Ingti lapen Malika Bipia Supi Serklar Ingtipi Ningkan Pliar Tau Sopan kedamtang pai ni pai krenar kebar ni dipua hitialong gari ketong ajok apualong rukloglo nona por labang sopan sekilang Japan apia po tumpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang local MEC Johnny Timung lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM MEC atumalong kirap kachahang pot Pirthe muni dalong kisung nai ke kisu kachelang henlo tangka maha ke do abang phu atuma phan ke thangalam abedat ta hai bonta ar niwang chongda chot pen kereng abang phu atuma phan ke isi kisung nayang denga son siman la son si dipurong sopi pen kache koi not lang mili borsing biarong amekar Sunil Ingti la pen Malika Bipia sopi Serklar Ingti pia phan ke damtang themanar ni dipua hi thelong gari ke tong phira jok Serklar Ingti pi phan aphualong rokloglo Halabang sor ni tong sekot pen se kachelang damji aphan pura Dipu Medical College and Hospital alongan ponlo bonta dake un e pwajok Dimapur Faith Hospital along ansi ponang koklo bonta apia po tumisi kathirik tat alama bangke operation asai ke claim je phan ake kom naita lakhni anatangka nangji pusi Dimapur Faith Hospital doctor atumpen pachinilo Bonta Serklar Ingtipi apo abangta arnibang chongda chot abang phu lapen apai bangta dipho hithialong hancho jor chot abang phi pinagajok nona por ke matha kisung thektik ason si dolo lasikai ke rada kisung along karjap thep lapen ningke menai abang phu Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang local MEC Johnny Timung lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM MEC ke doana tumaphan talabang so au so phan langpen engine sora kirap nang pajir dunbek thapusi kisung ke phodet ahem tuna tumpen chuning report kirap ki pidunji aphan la screen along kapak langpon 6000572697 along kahumri vek ji aphan si kisung ke pho ahem tuna tumpen pachini pon News Desk report Karbi Anglong Live Northeast International Fashion Week lapen Golden Wings atum chepatir piponsi pini diphu manja tawar piakung along kedo Kanch Resort along pini ingdeng hini Karbi Anglong Fashion Week suri hini rain koi rahini apartment audition asai kedeng pot kedamtang suri hini rain koi rai sianingkan kechengsi Karbi Anglong Fashion Week diphu taralang solong si pangcheng ponlo lason thot si pininga seng kan le thot chitame Golden Wings sahem hi malok rupia tumpen kachepatir pipon along Karbi Anglong Tourism Anparta Henlumahin ansuse Karbi Suarlo tum apindeng sumpot kapachethang ponjia phanpura ingdeng hini Karbi Anglong Fashion Week apartment diphu Kanch Resort alongsi kechengsi audition paman ponlo Karbi Anglong Live kelang ratun don pinin tu Karbi Anglong Live team pen ladak di furong sopi along Kanch labang so resort on sedolo labang so resort along kechengsi labang so audition mate seconds labang so Karbi Anglong Fashion Week pini audition ajai mekdeng polo lasi labang so ajai mekdeng polo long penangan risu jangan tum klim sumar pen cenglong risu jangan tum labang so audition along alang litung nang cepati tum lo lapen ladak pini labang so choreographer mate labang so grooming bangke branding tikatapi lapen da Golden Week satu mesi cepati Pini kechengsi audition ki paman pona hut grooming ke than pona bangphi brightni ingti kadhar pi lapen Golden Wings ahem phi malok ropi anparta Karbi Anglong United Photography atum pen chelangra petsi ingsamjin pensi ingdeng hini Karbi Anglong Fashion Week kechengsi audition ke enasai pachun ponlo Junex kami nanti mesti promo deng kon jasmen handlum optak. Sen non bangke Karbi Anglong han kopilo nanti labang so jasmen Karbi Anglong Fashion Week long nanti promo konji. Lalu kita mentang bangke viewers tu kan sini untuk promo di people lah. Masih mana pun bangke handlum textile dan tourism lah. Hak sini untuk bangke team mati employ.
kan ada main tu loh so final date man Final pakai itu lah mega audition tu lah. Mega audition terkait nanti pakai nomor lah. November first week memang masih itu kita pun. Akhir pakai nomor kau pakai ini nak. Angkat produksi lah deh. Tapi first week orang sih final tu. News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Kidamdang pai ni pai creep here ni Lucknow arong supia long VVN Entertainment atumpen kabadopon Mrs. International Fashion Show kachapate long Karbi Anglong District MP di Phuarong Supi pen kilometer ke thoman bakka hilo ser long joname kar Abraham Terang achor dimi hanse pida chepate dunsi kecheng si mate ki hayanong e chepalong dun lo Sangpi dimi hanse pi labang so anong e kachepalong dun lokpen Karbi Anglong arat jesemet Karbi akhai sapi maratuma phan isi anong me kiwan pilo lason thak si kedam tanga por sitame pinangan thedung pangi parlak along kacepate dun pen nong e kachepalong dun ta dolo lasialang likabor idun ason thak si kedoan Karbi pimara tumta bor idun horasonte anso se Karbi Anglong district aphat isi anong me chethang dun bomjilang Chithan pon me sangpi dimi hanse pi labang so kachepate long ke chengsian nok e chepalong dun lok pen api alang like ke wangji langar ni pen ke international Mrs. Fashion Show kachepate padu ponji along kilang charidun atu mate judge si dudun long ko News report Karbi Anglong Live. Pini prime time berta bangke lapan si kangton iglo domet hakme kardom